Sabar. Awaké mulai bertunggal padahal berduang bungkus nang mana. Sabar. Sabar. Ini yang harus bener, Paman. Yang kamu gede, Bro. Aman, tenang, Bro. Paman. Paman Bacol. Uang ini doang, Paman. Nggih, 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 terus. Paman. Nggih. Sing bingung, ngiring ini doang, Paman. Bawa ganti orang. Baik hadirin, bagaimanakah cerita selanjutnya? Mari kita saksikan bersama drama Gong Mantri Bongol. Persembahan Sanggar Seni Nong Nongkling, Kecamatan Buleleng, Kabupaten Buleleng. Selamat menyaksikan. Inggih. Ida dané para penonton sané banget kusumayang titiang. Mangda ngrereh genah nggih suang-suang. Sawitning ilén-ilén titiang jagi pacang kawit. Sadurung ilén-ilén titiang kakawitin, ida dané jagi iring titiang ngaturang panganjali mantra. Om Swastiastu. Mantri Bongol. Mantri Bongol. Mantri Bongol. Wantah crita angit-angitan. Nyritayang Sang Manumadi pinaka pratu ing jagat. Sesolahan puniki, sesolahan antuk alit-alit Sanggar Seni Nungnung ring Bali. Inggih punika Gedé Aditya Simpati Aji, S.Pd., pinaka Radén Putra. Luh Madé Tiang Kusmira Déwi pinaka Kusuma Déwi. Taler kasarengin antuk Nyoman Darwin Setia Budi, S.H., pinaka I Bacol. Sapunapi daging cerita puniki, durus Ida Dané macecek. Sakémaon, ring pamargin cerita puniki sampun majanten pisan wénten. janten langkung. Inggih punika, titiang angganing seka Drama Gong Sanggar Seni Nongnong ring Banuning Singaraja. Sané kairingin olih seka Gong Dharma Gurnita Sanggar Seni Nongnong ring Banuning Singaraja, nunas geng rena sinampi. Om Santi, Santi, Santi. Yén kena-kenehang, I Déwék marabian dini di jagat Tribuana. Iring Biagung suba dasa tiban makelonné. I Déwék marasa lega, cén makrana kéto. Duaning dini déwék dadi rabi, tusing kuangan arta brana. Buina, makejang para panjaké satinut kapining I Déwék, tusing ada ané bani tempal. Sakéwala, ada ané sebetang I Déwék, ané ngranayang paningalané sepenan, tur maning ané ngranayang rasa-rasa batisé Tanjung. Sing jelén, madon I Déwék I Kencanawati. Risukan I Kencanawati dini, I Beli Agung setata nyayangin, setata ngamanjakin I Kencanawati. Buina, ané ngranayang sakit, sakit keneh I Déwék. Né jani, madon I Déwék I Kencanawati suba ngelah pianak. Buina muani, kénkénang jani baan madaya, apang tusing tongos I Déwéké dini ilang. Buina, apang ngidang I Déwék kuasa dini di jagat Tribuana. Yéh. Né dija lakuné Paman Jalatunda? Sing taén malunan mangkin. Pragat apang alih dogén. Lén pesan yén nyuang gajih. Kadi rasa kondén tutug abulan suba ka puri tangkil nyemak gajih. Om Swastiastu. Mamitang lugra titiang Ratu Déwagung. Ampurayang déwék titiangé. Wau titiang prasida nangkilin Palungguh Cokor I Déwa. Apa korang, Paman? Ngidih pelih. Kéto. Yén nyemak gajih. Wéh, kondén tutug abulan, Paman suba juari pongah tangkil ka puri nunas paica. Ampurayang déwék titiang Ratu Déwagung. Dados kadi asapunika téh wecanan Palungguh Cokor. Déwa ring sikian titiang. Minabang titiang Ratu Déwagung madué pikobet ring pikayun. Indayang ten ucapan Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Paman jaga tunduk. Yén amoné sakit genah gelah, Paman. Lemah peteng gelah tusing nyidang masaré, ngenehang unduk gelah kénkénan, kemudian Paman tuara rungu. Nawegang titiang Ratu Agung. Dados ten uning titiang, sapunapi sané ngawinang Palungguh Cokor I Déwa madué pikayun susut kadi puniki. Paman. Ané ngranayang gelah sebet buka jani. Sing ja lén, Paman. Madon gelah, Paman. Madon gelah I Kencana Wati. Jani suba ngelah pianak. Buina muani, Paman. Mangkin-mangkin dumun Ratu Agung. Yéning sakadi titiang, sapatutné Palungguh Cokor Déwa rumasa gargita tur maning bagia. Duaning bénjang pungkur, wénten sané jagi ngentosin linggih Ida Anaké Agung iriki ring jagat Buana. Apa korang, Paman? Apa korang, Paman? Sing pelih kuping waké ningehang. Waké suka kéto. Dadi mabalik kuri Paman wah itungan. Waké sing suka tekén unduké kénénan. Krana manian panakné I Kencana Wati, panak kualon gelah, sinah lakar ngentosin linggih Beli Agung. Kénkén linggih gelah dini, Paman. Sinah gelah lakar kasampingang, sinah gelah lakar kaampihang uli dini, Paman. Ratu Agung, wau titiang uning sapunapi pikayunan Palungguh Cokor I Déwa. Paman Jalatunda. Né jani, kénkén baan Paman ngéka daya. Apang madon gelah I Kencana Wati magedi uli di puri. Buina panakné danak kualon gelah. Apang céda angga. Yén suba céda angga, sing patut ngentosin linggih Beli Agung. Yéning kénten, dangan antuk titiang. Kekendak baan Paman. Kénkén baan. Sapunapi yéning kadi asapuniki? Cocok pesan, Paman. Sing pocol, sing pocol gelah ngelah pangabih runtuh Paman. Eh, Paman. Melahang pesan melaksanain makan uki tenenan. Apang tusing uning tekén I Beli Agung miwah para panjaké makejang. Sing nyidang pesan yén Paman. Sampunang Palungguh Cokor Déwa, sumania ring padéwékan titiangé. Nah, Paman. Yata, yata Paman laksanayang. Gelah pesan di purian. Oi! Diah Kencanawati, Ibu. Dong sing tawang, Ibu. Né suba, né suba, buaké Patih Jalatunda, lipi gadang dini di jagat Tribuanané. Huh. Awiréh Nyai suba ngaénang duta Gusti Kelak, rasang iban Nyai né jani. Dadong! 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 Dong nak kénkén sujatiné adi ngudiang makebek apa kéné? Adi, apa ada? Dong nak adi nguyuh adi padidian. Dadong. Ampurang titiang, Dadong. Dados kén purun titiang matur, Dadong. Yé. Dong udah adi takut matur. Apa ada? Lautang aturang, Adi. Ampurang titiang, Dadong. I Cening Bagus. I Cening Bagus. Adi, dong nak kénkén I Cening Bagus. I Cening Bagus nénten wénten ring gedongan. Hén, hén, Bhagawati. Dong né I Cening Bagus sing ada di pagedongan. Dong kénkén sujatiné. Ampurang titiang, Dadong. Rikala titiang ring parereman, wénten janda inuran mata sané ngambil I Cening Bagus. Kénkén, Adi? I Cening Bagus ilang. Sing pelih beli ningehang. Né I Cening Bagus sing ada. Ulian ada I Turat Mata, mai macelep ka gedongan kéto. Wéh. Adi. Né beli ngelah patih I Jalatunda, dong dija gelakuna. Tuagung! Cening, Cening Bagus, Cening Bagus. Paman, Paman Jalatunda, kemudian ada Paman ngajak putran gelah. Inggih, Ratu Déwagung. Patut pisan punika wantah Ida Anak putran Palungguh Cokor Déwa. Asapuniki, Ratu Déwagung. Sané wau ritatkala titiang tangkil ka puri, panggihin titiang wénten anak lanang sané manjing ka gedongan, Ratu Déwagung. Tur maning piragi titiang anangis punika Ida Anak. Lan sampun panggihin titiang, Ida Anak sampun wénten irika ring. Paman, dong dija tepuk anak gelah, Paman? Dija tepuk, Paman? Sampun panggihin titiang malebleban irika ring toyan pamoré, Ratu Déwagung. Bénjang pungkur, Ida Anak sinah sampun jagi pacang keni sukan karna utawi bongol, Ratu Déwagung. Kénkén, Paman? Putran gelah lakar bongol kéto? Inggih, patut kadi asapunika. Beli Agung. Asapunapiang mangkin, Beli? Paman. Nah, adéng, adéng, Paman. Dong né pianak gelah ngemasin bongol kéto. Patut kadi punika, Ratu Déwagung. Adi, Adi Kencana Wati. Mbok matakon kapining Adi. Ada ké arta brana ané ilang di gedongan? Ampurayang titiang, Mbok Agung. Yén buat arta brana, nénten wénten sané ical. Oh, tusing ada ané ilang? Nénten, Mbok. Paman. Duaning tusing ada arta brana ané ilang. Apa ja alih I Juratmaka manjing ka gedongan? Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiang. Puniki titiang manggihin busana anak lanang. Minabang titiang puniki duén Palungguh Cokor I Déwa. Durusang cingak, Bli Agung. Paman, né sing ja busanan gelah, Paman. Busanan gelah ada di pagedongan I Kencana Murti. Mapan gelah di pagedongan Kencana Murti makolon, Paman. Nawegang titiang, Bli Agung. Wau kamanah antuk titiang. Duaning nénten wénten arta brana sané ical. Napi ja rereha I Juratmaka manjing ka gedongan? Yéning nénten wénten pasemaya I Juratmaka sareng I Kencana Wati. Manahang titiang, I Kencana Wati nyolong semara sareng I Juratmaka. Nawegang titiang, Ratu Déwa Agung. Ampurayang déwék titiangé. Titiang sareng para prajurit sampun sayaga irika ring gedongan. Puniki, yén ten kesangkaning wénten pamargi puniki, ten mrasidayang I Juratmaka punika manjing ka gedongan, Ratu Déwa Agung. Patut pisan, Bli Agung. Adi, nang mai ajak kantun. Cening. Adi, ajak juga. Ayo. Nawegang titiang, Bli Agung. Malih pisan titiang matur. Yéning indiké puniki, puniki olih para panjaké. Asapunapi wibawan Palungguh Beli? Sinah rebreb linggih Beli riki, Bli Agung. Ih, Adi Kencana Murti. Ngenah buka raos adiné kapining. Beli sing madaya. I Kencana Wati ngelah parisolah ané boya-boya dini di jagat. Eh! Cicing I Kencana Wati. Gemara peteng waké sing makolem di pagedongan nyaine. Nyai suba bani nekang anak muani lénak. Dong juari bungah nyai maparilaksana di purine ténénan. Eh! Jegég saja potongan ibané, ha? Kéwala parisolah ibané nginutin i baburon. Kadi rasa seletan matan waké dini. Ampurayang titiang, Bli Agung. Titiang wénten manah. Jalan sané mawasta nyolong semara, Bli Agung. Adi tiang ngomong ni. Eh, cicing ibarat Kencana Wati. Ya, bebek-bebek bukan ibarat ni. Yén sing ulian parisolah ibané. Ngemang pajalan I Juratmaka mai manjing pagedongan. Sinah lakar sing ada unduké tenenan di puri. Eh! ngomong kapining iba nah. Bébékang pesan kuping ibané. Né macan muah kéné, suba selekan ningalin ukudan ibané dini. Pang sing ulian iba ngranang regreg kawibawan muah kéné dini. Paling melah iba makedi uling puri kéné. Makedi uling dini. Han? Titiang Ratu Déwa Agung. Jani tuah putus padéwékan pamané. Meraketan cicingé tenenan. Inggih Ratu Déwa Agung, yéning sampun titah Palungguh Cokor Déwa, titiang wantah sairing niki Ratu Déwa Agung. Durusang, Paman, durusang. Adi, jalan, Adi. Durus, Déwa Agung. Déwa Agung. Déwa Agung. Déwa Agung. Mama. Udahlah, nepukin unduk kéné, Paman. Ampura, Ratu Agung. Manut sakadi ila kita sané wénten iriki ring puri, sapasira sané nglaksanayang nyolong semari, patut kaselong ka tengahing alas. Sané mangkin, ngiring-ngiring mamargi irika ring tengahing alas, Ratu Agung. Ah. Amah to jani, Nyai. Paman. Udah, Paman, langsung kita dengan gelah, Paman. Héi! Dong udah waké malaksana buka kéné. Dong sing tawang iba. Né pelih iba, pelih iba jani. Mapan iba ngelah panak muani. Tuh, pelih nyai né. Buina pang nyai nawang. Duh, matur nyainé, Gusti nawaki, duh, kuasan jagat pibuatan. Pelih gelah. Tuan gelah napi anak muani, kéto. Nah, suan nyai lebihan bungut. Paling melah, bébékang kuping nyainé. Né ada nyai, ada nyai di tengah alasé buka jani, sing ada lén. Ulian winayan waké, I Patih Jala Tunda. Eh, iba Jala Tunda. Tuh yén amoné paican anaké agung, tuh kéné walesan ibané. Eh, suud, suud, nyai lebihan bungut. Né jani, nyai ada di tengah alasé. Lakar matiang waké. Né, muncuk keris waké, ané lakar mancut jiwa pramanané. Paman. Sampunang Paman laksana buka kéné tekén gelah Paman. Gelah nunas urip, Paman. Gelah nunas pianak cerik, Paman. Nyaga nyai nu ngelah panak cerik. Nyai mai ka tengah alasé, lakar matiang waké. Paman, yén mula Paman gelah, gelah nerima, Paman. Sakéwala sabené Paman maicud diwek temanan gelah. Baang malu gelah ngastiti bakti tekén Ida Hyang Prama Kawi, Paman. Dong lakar nyelek ketek bangka, nu inget, masih nyai ngaturang bakti. Hah? Waké nu ngelah ané madan pangrasa, yén mula da pangidih nyainé, satondén nyai bangka. Lautang. Lautang. Baktin nyainé kéngkén. Lautang. Paman. Bacut suba jiwa kramané gelah, Paman. Eh, yén buat nu matiang nyai, aluh maan waké. Kéwala kéné, pang sing pocol buka waké, ngelah ané madan kawisésan. Lakar pastu waké, pang nyidang nyai dadi beburon, pang nyidang nyai dadi pocol dini di gumi. Manipuan, yén sing ada satria mautama ané nyupat iban nyainé, sing nyidang, sing nyidang nyai mawali dadi jelema. Eh, sayagang iban nyainé. Ayo, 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 ayo. Eh, ayo. Dong dadi pocol jani nyai. Rasa iban nyainé kesakitan jani nyai. Ayo, ayo. Cening, cening bagus. Ampurayang padéwékan ibuné. Ibu tan prasida ngemban paukudan ceningé. Cening, cening bagus. Cening. pentol anggona mancan suud ramané lah. Ini bagus. Om Swastiastu. Centang satu né. Pang semangat. Om Swastiastu. Rahajeng Galungan lan Kuningan, walaupun sudah lewat. Dumugi Dharma selalu mengitulah kepada kita semua, melindungi kita semua. Aku ada bahasa Indonesia. Aduh. Jam 5 ba uling Buleleng. Ngelemang gati, padahal tuni nu sisan-sisan rainané. Apa né? Ulian apa adané? Orain purnané, loh, mani ngelemang beli lakar pesta kesenian Bali, nyanan petengé ba ulian. Petengé ulianga néwatané kemu kesuatan ke purnané. Ules ngipi petengé, kakiné pun. Adi ba uliang awaké. Anak wén mani, semengan mara uliang kali jani apa tegakin kemu. Wadah. Amun kéto cai kartiné lakar PKB kéto. Awaké amun kéto milu PKB di pohon beli sosis ya, ya sakit. Wih, nah sing kéngkén. Kok orain pembantuné. Kok ketepun tunian, nyanan tengayan uliang. Oke, oke, Bos. Bos masih né, bos gedénan basang. Aduh. Wih. Cara sai-sainé, jani sing perlu nikah, jani PKB. Lada asal PKB, sega 50, 80 utah. Mungkin makejang milu, mémén putri milu, bapak anak muda milu makejang utah. Jani sing perlu utah karena shortcut sudah ada. Nyaman, nyaman. Nyaman, tapi suhu 20 derajat Celcius. Dingin masih, dingin-dingin ongkeb ini. Ongkeb apa kadang ngaranang dinginé? Dingin karena suhunya dingin. Dingin-dingin empuk kadéné. Empuknya apa né empuk? Saténé, saté babiné tuh itu mau pupuk lagi. Aduh, sing ada andus, andus saténé kama lepang bojogé. Aduh, mari mecah ben bojogé, ini aku udah saténé, ada anak boné deh saté cai kok. Wih, ese kan kéné apa namanya, pimpinanané ngitung-ngitungan sound system né. Sing kejawab poloné. Maca sing bisa, yang kena jawab. Baru kan, "Deh, deh, ayo, deh, deh, deh. Né lakar begepan, lakar tes mic né." Nah, tes, tes ya gitu, awaké lah, ayo, lah. Dia main anu di belakang panggung. Ah, di belakang panggung. Né awaké nu di Buleleng né, kata. Wih, kalian. Wih, marga 700 kayak motornya di Buleleng. Wes. Sing rem-rem motornya panggal lah ke dini. Oh, sing rem, nak rem sing isi motornya. Mau kejar kesalip, ada Fortuner, Fortuner kesalip, set. Ada BMW, BMW kesalip, set. Ada truk, truk salip, set. Nak beli nasi supirnya sing salip orang. Akhirnya sampailah di sini. Nang kedini kegeleman. Bos dingin. Ke dokter. Dokter ada klinik lain. "Nah, Pak, saya sakit, Pak." Asisten dokternya ngomong, "Sakit, Pak?" "Ya, namanya siapa?" "Bacol." "Sebelum diperiksa dokter, dokter menimbang dulu, Pak, ya." "Enggak, Bu." Kéto, adi mangané kotak to, ané tipis. Ya, amun to tipisné. Ya, awaké kéngkénang kenjek ini jadi. Apang seger dén, yuk kenjek ini. Ah, srét, mari dengan batis di mangané kok kéto, yuk. Ih, kéngkénang, yuk kenjek ini, poloné aja. Ping telu melinder jauhné. Wah, wah, wah. 3 kali 100, 300 besik baisé. Apa sing kecong jauhné, ya kecong jauhné bisa bunga dokter kena jauh. Dia WC pada meneh né. Yo sahase jang. Ya, cek. Itu mara karoan. Karoané jok pir dén lu. Renyah timbangané. Galak dokter ané kéné-kéné dén main periksa. Eh, tawang cai main periksa, cai timbangan céléng kaya. Memangnya awaké pucet. Wih, tresna ké kau mulih. Balé Banjaré matimbang. Posyandu, biar posyandu. Bu, bidan désa ikut satu matimbang sini, Pak. Tunggal kali timbangané di lampah Balé Banjaré. Mari cang penék anggo ke bidané. Yang ke-12 nih, Kang. Satu, dua, ya, shoot, set, ya. Balé Banjaré mriuk. Angkat ada Pak Lur menang Balé Banjaré. Ya, kita awaké di sini, Lur. Masih kéngkén. Yang penting bersehat. Né jani 17 tiban iraga. Apa ngemban Ida Agung Putra, mimih uling cerik. Iraga masih uling cerik, ada begede gini. Ada cerik. Ngemban Ida Agung Putra, aduh, aluh-aluh ketiga. Aluh ragané danda, nya asih. Ketil béné bé. Ajak ngomong angin, kauh lakuna. Ajak ngomong kauh, angin lakuna. Wih, déwa. Ini masih ngelah nyama masih. Sing kain maluan tangkil. Dokter Riané kali belakang dén. Aduh, sing nawang senior, awaké senior né. Maluan teger aja. Bu PNS né. Dia dak mara P3, paruh baya apa né? Dia tega-tega masih. Bu masih P3K masih. Sing dak rajin. Wis. Aduh. Ay, adi laguné not né kéngkén. Hah? Sing apa né? Wih, cicing ramé penonton. Héi! Carané cuma dén, cai. Cicing, orain, ora awaké diajak ke pentas luar Buleleng. Anak bebunguté ngandang-anduh kayak orang ati. Kayak padang. Wih, bener bebungutné seliwah né. Wih, doang untuk saya. Aduh, untuk saya. Untuk kita semua. Wah, wih, pakai rauh seniman-seniman. Wih, kami Bapak Kadis, Bapak Prof Nala, Bapak KPID. Bukan yang ngatur Bapak KPID. Nah, pakai ngadian sing siaran ngene. Untuk duit gede iki mungkin bahaya. Ah! Wih, amin, rauh. Luar biasa. Ini aneh, aneh. Oke. El Manik ada. El Manik. Oh, El, toko helm. Oh, helm. Oh. Ayo, dah, mari kunci L. Kunci L. Terus semua. Mana ini si kameranya? Sen. Oh, dong. Itu pegawai tuh. Oh. Itu besambat tuh. Nah, ini gitu, ini. Nah, nanti nasi, nanti makan. Sami, apa sih, Kabupaten Buleleng, Bongkak, Bong Haji. Bongnya kada bong. Sami rauh. Luar biasa. Bagaimana drama gong yang hampir punah, semua ingin membangkitkan dari generasi kami yang. Ya, ini bertengah, boleh bangkit di kesenian ini. Punah, awake jaga drama gongan, cicing. Weh, sing tadi sih. Awake jaga drama gongan, dua-dua di balik. Lalu, angkatan, ini akeh apa tuturan? Tutur di balik, akeh pemangkuan. Awake apa tuturan saya? Boleh luar biasa di busan mainnya, weh, luar di perjuangannya harus ada. Berjuang masih cai. Berjuang, ai. Apa perjuangan cai ini? Uling jam 5. Jam 5. Jam 5.30 uling Buleleng. Oh. Wih, uling Buleleng naik motor, ah. Ya. Nak dikit-dikit, gue naik gunung. Nak dini, gue naik panggung. Ah, kan ada tuh menawa, gue. Itu sing ada tuh menek, Win. Nah, kan sing menek itu, cai itu tuh, cai ini tuh menek. Ada waktu menek. Oh, panggung pokoknya. Ulah, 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 ada waktu ulung. Oh, apa perjuangan cai ini, Win? Terus kita perjuangan ini terus melewati badai. Wih, Kenapa? Aki penduduk ini bangga. Keken bangga. Pertama, aki bangga ya, Buleleng dari usaha bahasa kasar tapi menyambung Buleleng. Nah. Itu. Biar kasar. Wajah boleh bengis, hati gendis. Ya. Walaupun wajah jelek, yang penting pemikiran tetap jelek. Nah. Itu bahasa kasar menyambung Buleleng pertama. Kedua, Buleleng adalah ciri khas drama gong dengan sendirinya. Oh. Sendirilah ciri khas. Bangga. Bangga. Tadi kan Buleleng. Oh, ketiga ini paling bangga, ini ada di bangga tadi. Apa tuh? Buleleng adalah shortcut. Oh. Tepuk tangan. Buleleng yang punya shortcut. Kenapa aki bangga? Apa ini kayak bangga? Umah ini dikikit kena shortcut. Sing kengken, sing kengken tuh. Mau cai semua maan ganti rugi cai. Oh, maan dong semua maan. Man. Ini jelas sekali, Pak. Sebelum kena shortcut, ini potongan aku. Ini kamar, ini natah, ini WC. Setelah kena shortcut, natah ini kena shortcut. Kamar ajak WC akhirnya mesra jalan nasional. Wih, jalannya peteng, udah lagi ngencet. Iya, aduh, mau tidak mau sebilang awake lakar ke kamar mandi, akar harus lewat jalan nasional. Tuh, orang cai bangga. Bang, sebelum kaya, biasanya aki makamen anduk. Man. Kenapa makamen anduk? Dia makamen poleng, karena ke jero gede. Nyebrang aki, lewatin jalan nasional. Oh. Kaya mending. Sut, kaya set. Nah, besut kaya. Biasanya aki makalung anduk. Kenapa makalung anduk? Kenapa? Dia makalung kobra, karena ke Dewa Siwa. Saya nyebrang tuh aki. Terus? Yen tuh jelek nasibnya pertengahan mau kita maju. Toblok truk awak kita ambles. Sapi, nek R3. Rapuh tiga. Rong telu. Sing jani apa dane maknane nake? Maknane? Cari tunian go iraga uling Buleleng mai. Enggal-enggal. Enggal. Sing macet. Sing macet. Sing utah. Oh, ini orang awake utah. Hah? Utah masih awake gila. Kelebihan nama sate, cai sing utah. Sing dah lu dia lebih nama sate nah awake apa cai? Aduh, coba ukur alu basangnya. Cai nama plastik asal namanya. Cai nama sate. Jadi kene. Oke, oke. Iraga kan mau memarekan ini mau makelo. Makelo. Oke. Ide tuh aku putra. Cai kada nama. Wih, kalau sing bingung ya, bongol-bongolan. Ujuk bonggol. Pane dong bagus. Bagus. Anteng. Bares. Alep, bares. Saking alep, wih, jang kenyelan. Apa dane kenyelan teken ajang apa dane beton awake. Sajan asa aja ngomong jok centang satu. Jok sing terung wangu. Awake aja ngomong jok centang satu masih. Centang satu. Sing misi centang ya. Enggak ada sing misi centang. HP tuh lah. Nah, sajan sing aran Sanjung sing. Oh, lan tampilin, tampilin, tampilin. Sige nawegang titiang Ratu. Woi. Yang satu. Oh, nak bagian. Oh, ayo. Om Swastiastu, Ratu Agung. Om Swastiastu, Ratu Agung. Kemudian Paman ngerenjut, sepatutné dadi parekan. Paman ngambil padéwékan gelah antuk mantra panganjali, Om Swastiastu. Bang Paman ditu jak dadi leleh, tuturi. Sabar. Awaké mulai bukunya padahal beduang bungkus Paman. Sabar. Ngejelas lo manuk ini. Bisa emosi lah hari ini. Sabar. Jadi sabar, awak ini ngomong. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Paman. Jumunin. Wih. Nang jumunin, Paman. Free memory ini bukan. Awaknya kita lanjut. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Ratu Agung. Titiang parekan Palungguh Cokor Déwa. Sampun sayangé nyangkul sampun medal Palungguh. Iya. Paman, Amin. Omongan, Paman. Udah lima Paman itu aku takut. Om Swastiastu, adéng-adéng, Paman. Oh, kalian kamu aneh. Titiang sampun nyangkul sampun medal Palungguh. Om Swastiastu. Paman. Gelah tinggi, Paman. Itu gelah mancit. Ini gelah mau kepek, Pak. Cai mengatakan. Paman. Om Swastiastu. Ya, Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ini sing ngomong. Kemudian aku pakai ilmu dari Paman ya tadi. Om Swastiastu, Pak Ades kecil ini apa? Apa orang apa, Paman? Aduh, dong, dong. Pak Ngali. Nah, nah. Tingalin kemelan bibir tiang. Aduh, kemelan. Mai bungut. Ya. Om Swastiastu, Ratu Agung. Oh. Ai, aku menang. Kan? Engko mara bener. Awas, awas. Aduh, Agung. Niki sampunang kemelan bibihnya tingalin. Kemelan pasangnya tingalin. Hah? Nggih. Lanjut di memori. Niki mangkin Paman Bacol jagi nyanggra Ratu Agung, indik Om Swastiastu, ampunang kemelan bibihnya tingalin. Kemelan pasangnya tingalin. Pasang awak itu. Paman konen nunas di keluarga? Nah, sing nunas tadene. Mulai Om Swastiastu sampai nunas tadene, ini bahaya. Ya, sudah, Paman ngomong aja, Paman. Lamun basang Paman seduk, nunas keluarga, oh, sing dadi juari-juari gitu, Paman. Yang seduk masih niki. Jadi, Paman? Yang seduk masih, seduk-seduk yang apanya sing seduk? Gode. Sing bener. Malah. Sabar. Ini baru bener, Paman. Yang kamu gede, Bro. Aman, tenang, Bro. Paman. Paman Bacol. Ini uang ini dua, Paman. Nggih, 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 terus. Paman. Nggih. Sing dino ngiring dua, Paman. Bawa ganti orang. Yang. Awi dali Paman Jamblis lakar kagak doang. Paman. Paman Bacol. Oh, sing di ruangan masih lho. Bohong lu, Paman. Paman, Paman aja tadul. Nggih, ya. Paman Bacol gitu masih Paman Jamblis. Tawang manten mantra Om Swastiastu. Napi itu, napi? Napi, napi, anu, napi? Ento mawinan iraga nguningayang mantra Om Swastiastu itu pinaka mantra tenget. Mantra tenget punika. Dumugi panjang usia lan sehat. Tuh, ané iraga makaranayan. Kenapa iraga Om Swastiastu? Wih, wis. Bedingah, Paman. Nggih, ampun, ampun. Ih, suba dingeh mending doang. Sampun. Sing dingohang mending doang, Paman. Oh, sing dingohang. Ora dingeh gitu. Nah, dia tuh suba sanget banget, Paman. Paman. Nggih. Dia suba sanget banget. Inggih. Ngawake. Paman. Dia tuh suba sanget banget. Inggih, inggih, Adi inggih. Kedék, Paman. Kedék kali ini. Gelah kedék ini. Paman. Inggih, inggih. Dia suba sanget banget, Paman. Nggih, sanget banget, Yuda. Aduh, ya sanget banget. Yén sing parekan sayang gelah, wis, suba kepecat ya, gelah. Kedék ini gelah. Wih, patut itu, kedék. Wih, kedék itu, aduh, aku. Kedék kau main cai ini. Sedih, ku menangis. Sedih, sedih. Ngeling, Paman, ngeling nih, Paman. Ampura, ampura. Paman. Ya. Dos, Paman sebet nggak gelah? Setengah sebet. Setengah sebet gitu. Apa nih, Bet? Udah di alasé, Bet. Ke alasé dah, Paman. Nah, gini, gini, Paman. Gelah anak bercanda. Paman ajak dadua suba ngomong. Kéngkén sumpah gelah. Seyakinnya, Paman ajak dadua pinaka parekan sayang gelah. Iya, patut. Nah, ané dadi gelah matakén. Kéngkén minab pakrikmik panjaké, Paman. Iya, niki sampun. Sami pakrikmik panjaké ring Paduka Cokor Déwa. Di wénten panjaké matur kangin kauh Paduka Cokor Déwa saurin. Hah? Wénten panjaké matakén kangin kauh Paduka Cokor Déwa saurin. Saur. Nggih. Wis suud dauman, Paman. Niki pun raga saur di puri. Mana wénten sing main? Wénten, Paman. Wénten yang saur. Apa goréng? Betul. Hei, ini keras-kerasan ini. Dia bawa ke rumah sakit, dia langsung ke Bangli, Pak. Apa orang apa? Kénten, sami parek panjaké pakrikmik. Tapi mangkin kénten. Ratu Déwagung, parek panjaké sami akan majeng Paduka Cokor Déwa. Karena Déwagung mireng gonggong. Gelah bongol, Paman. Nggih. Nah, gelah suba cenik bongol. Sami parek panjaké angen majeng Paduka Cokor Déwa. Angen-angen ring Paduka Cokor Déwa, jani aku ora akan jawaban. Parek panjak sami angen ring Paduka Cokor Déwa, mapan Paduka Cokor Déwa ngrasa sungkan aja sapuniki bongol. Ah, bongol. Bongol. Ayo, Ranang. Ayo. Kap, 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 kang titiang Ratu Agung. Terus metiosan pisan nyuwunan Paduka Cokor Déwa. Napi sané wénten. Iwang, minab titiang iwang ring Paduka Cokor Déwa nunas ampura, Ratu Agung. Napi wénten, Ratu Agung. Kantos wénten susut ring manah, wénten komet, napi. Wah. Anak bongol sing kolot. Karena bahasa Israel ada di TV, di TV itu. Bener kali kayak bibir, be. Apa ada? Saja kali Piala Dunia. Paman. Ini kali gelah sebab Paman dogén di dalam ibu berapa? Nggih. Ya kan ini bisa. Pak. Kéné tawang cai. Nggih. Yan suud ngigel, tedasin luné, baru mulih ka Buleleng. Bang! Waduh, fakta integritas. Ini main pingpong, Bang. Né pingpong. Fakta integritas, yén ada suud main, sampah sendiri, urus sendiri, cai. Bersihkan. Bersihkan. Wah. Bukan Bali tetap cantik. Apa orang ibu sama? Wah, aku sampai nih, kawan. Kéné yang Paman. Apa, apa? Di gegirangan gelah, sawayu-wayu, ada ané sungsutang gelah, ada ané sebetang gelah. Ya, tapi, tapi, tapi. Sebet gelah, Paman. Iya. Tapi, sebet, tapi. Iya, sebet, sebet. Iya. Sebet, tapi. Ini sebet ini dadi apa lah kari ini. Sebet ya, sebet asik. Yén amonto paklinik panjaké. Gelah sing juari, Paman. Gelah suba metuh. Sungkan gelah sing ilang. Kénkén nyén punyai panjak. Yén pepadi gelah ngentos sendiri ya. Nggih, nika sampun. Bénjangan yéning Palungguh Cokor Déwa ngentosin inggih ya aji riki ring Buana. Mapi, panjaké Palungguh Cokor Déwa sungkan dadi asapuniki. Bila nénten prasida ngamel jagat ngentosin inggih ajeng Palungguh Cokor Déwa punika. Idan, Paman. Idan, Tuan, itu. Idan. Mangkin asapuniki. Yadiastun ajeng Palungguh Cokor Déwa sampun ngrereh tamba kénten. Kudang-kudang dokter. Uli dokter spesialis bedah sampai spesialis kandungan nénten ical. Waduh, spesialis kandungan. Nah, tawang yang temu hubungannya cai. Sampun makudang-kudang balian. Rere, ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Ya, sing balian, Bapak. Nggih, lalian tiang, lalian. Lalian. Mangkin asapuniki sampun. Ngiring mangkin ngrereh tamba sareng titiang aturin. Mbe. Mbe. Wéh, lawar lah karena bisa, guys. Ada, ada. Oke, siap-siap ya, Bang. Akan tidak. Sange pokoknya. Akan tidak panjang iki. Mbah, mbah ini pasti saja jadi lawan. Nah. Pelan-pelan menjelaskan. Oh, gitu. Pelan-pelan. Awak darah tuaku. Kayak pesan dia pemesen sareng tuaku. Tinggalin kemelan dulu dia. Mangkin ngiring ngrereh tamba obaté 3 kali 1. Eh, Paman, dia kan dulu duit kan, Bang. So naik lawan, naik serapah. So naik serapah, mari naik si obat. Apa nih lah, kan coba, Bang? Untuk deh. Sing, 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 apa, Bang? Jadi, mangkin malih nunas tamba. Ampunang lah. Nunas tamba. Oh, tamba. Ngluluh sang sané, sang sadu gunawan ring dija wénten. Kenawan gelah ini, Bang. Udah tiangé kasih lengannya. Hah? Ya. Apa, Bang, bisa? Nunas tamba obat apa 3 kali 1. Oh, obat. Nggih, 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 obat. Kan, Bu, Bang, bisa. Nggih, Bu. Bang, Bang. Ané jani piringan tenggelam. Oh, ijo pegang ané jani. Nggih, terus. Niki sampun. Masih tanggal. Ijo pegang. Niki. Niki ané lurus niki. Nah. Nggih, jalan, jalan, nggih. Paman. Ya. Yén sing pelih gelah ngawi. Suba paek di tengah alas. Nggih, niki sampun ring penepi siring. Mancing makan tengahing alas sampun niki. Alas nih, Paman. Nggih. Adi kelas. Kelas 6. Alas. Alas. Sampun ring penepi siring, penepi siring. Terus, terus. Terus. Lu ngatur, ngatur. Aduh, cai mau ngambil, Tis. Gini, gini. Gini. Jalan, Pak. Nih, ayo, tadi masih mulai ya, ya. Ini mau berjalan sih, nama dia hasil. Ada bocor nih. Ya, nama dia hasil, lo kipat tuh semuanya. Paman ada bocor nih. Eh, bocor apa niki? Ini kayak basa. Adi kayak basa. Apa bocor tuh kan? Ini bocor. Iya, ada bisa ada bocor nih. Kan di tengah alasnya ada bocor yang bandara kapal terbang ada nih. Bocor nih, Paman. Oh iya, oh iya, oh iya, belakang awaknya, oh iya. Alah, alah, alah. Alah. Hah? Alah. Dan. Mari. Salah, boleh gitu. Nongkrong. Salah. Eh, salah. Naik ikutan bocor, naik kenal nyawab. Awaknya lagi. Cai, gantian, awaknya masih sama ini ya, bodohin. Kaget cai, wak mesin. Cai, eh, cai. Anak bocor, kita lagi ngorok-ngorok. Ini makin, waktu itu sana. Halo, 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 halo. Iya? Cai, buat jalan cai ini terus buat ini. Coba. Adi, wah. Wah, awak gak bagus, bocor. Oh, gak bagus, saya awaknya ke temen dia, boleh gak cai? Adi kapol barus, Bang. Adi kapol barus. Bang. Iya. Iya, sana. Ayo, cokor dulu. Si, Paman. Si, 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 salah. Si. Si. Oh, si. Paman. Apa orang belah di rumah? Si. Si. Si, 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 si. Si, oh. Si. Ini si, amat si, si. Si. Nah, Bang Jalan ini berapa kali ini? Ada tadi apa awaknya menjadi bang? Ngajak Paman Bacor. Kalah. Ajak Capes, masih kalah. Ini gelah ke sana tutup. Dia nak senang saja nak bagus-bagus. Coba tinggalin deh, periksa. Mandang fisik, bocor ini. Lo apa mau ani nih? Aman lo cocok ya. Sih. Bocor jadi-jadian nih sini. Hah? Bocor jadi-jadian. Jadi apa? Eh, saya bocor. Mapan cai sih kapining padéwékan awak. Lakar kedadian salib. Nah. Oh, dadian timpal. Dadian timpal. Ingat icang tekén Sang Rama Déwa. Ini nulis. Adén bocor ajakan salib. Adi mamitra, Bang. Mamitra. Salib. Ini mamitra ya kedua. Hah? Adéng-adéng ngomong. Gelah masawitra ngajak bodoh. Timpal apa? Timpal. Paman Capes. Iya. Sing dimu ya Paman Bacor. Iya, niki bongol. Dan timpal. Timpal. Mapan cai suba dadi sawitra waktu. Kija ja gelah, kija ja waké. Tutup lah. Jadi waké lakar ngalih tamu. Iringan men waké. Kija ja pejalan ngalih tamuné ada patut temu aja waké. Paman, nggih, nggih. Mang, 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 sing, mang, sing. Lautang, Mang. Nggih. Kudu ditenenan suba dadi sawitra, Mang. Nggih. Lautang, Mang. Nggih, nggih, terus, terus. Angkét menuju jalan. Angkét, angkét udah berat. Nggih, terus. Apa gimana tuh, bocor? Ini baru pojok kafe ini. Ini tuh. Rekaman. Bocor agama Hindu nih. Ah, kok. Awaké sing ngidang né. Ngedekin. Sing awaké ketengan. Né nak menék jurang, dua jurang awaké ajak. Aduh. Oh, kawan, sabar-sabaran atuh. Wih, kuat gati. Lang, contoh lipih. Sing asli tegur lipih. Ini marung bocor kan.